Balik lagi ke channel Lontor Vlog. Hari ini beta rencana mau prank Uma. Jadi beta balik pewarna kue. Pura-pura kita bawa batu. Nanti kita pura-pura bawa batu darah biar bikin Uma panik. Nanti teman-teman nonton saja. Selesai kita pilih warna dulu. Nanti prosesnya bagaimana teman-teman nonton terus saja. Jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis bro. Oke. Kita beli warna kue dulu. Ada warna kue ya? Warna kue merah. Iya. Ada. Iya. Berapa tuh? Kira? Pas ya? Oke bro. Jadi kita sudah warna kue. Nonton saja keseruan beta prank Uma. Oke, jangan lupa subscribe. Oke bro, bahannya ini beta taruh di tisu. Nanti baru sengaja kita taruh di mulut. Ya teman-teman, ada sementara tidur. Kita sembunyi kamera di atas meja situ. Oke. Sampaikan pesan ibu ini kepada Tasya. Jika dia ingin bicara pada ibu, suruh dia untuk bicara langsung pada ibu. Kenapa harus melibatkanmu? Ibu, Tasya tidak perlu mengatakan apapun. Dia juga memiliki hati yang bersih. Dia akan mengatakan apapun yang dia rasakan. Yang mendengarkan mungkin merasa kata-katanya tajam, tapi apa yang dia katakan itu benar. Aku tidak tak kembali untuk bertengkar dengan ibu. Aku hanya ingin bilang bahwa mulai hari ini, Adi tidak boleh lagi datang ke rumah kita atau terlibat dalam acara keluarga ini. Itu saja. Dan satu hal lagi, Farsa sangat menghormati ibu. Semua tergantung pada ibu, apakah ibu mau menerima dan selamat itu atau tidak. Kurir malam Facebook. Sombong. Itu sila katuang. Itu suami tisu lain. Yang mama kan Telepon mama. Mari mama ngomong. Kami HP. darah sakit lah. Kami HP na. Kami HP. Mama telepon mama. Di depan pegangan dia. Pulsa habis beli. Mari. Tanya ada makan apa? Dari darah sakit. Itu lihatnya Mia punya langkah masih. Aku harap kau belum melupakanku. Tidak. Bagaimana bisa kau melupakan? Mari. Mandi sudah tukar pakaian bot. Tahun yang lalu. Mama bawa di mana pi sudah. Hari ini aku udah 5 bulan. Apakah sudah menerima pekerjaan itu? Banyak buah HP makali muka sana. Dapat kode. Kami sudah HP penipunya sana nyong. Kami HP. Gimana ini mama? Telepon
telepon mama, sudah tua, mama ulang tua, mama nangis. Masalah, tinggal buat Nyom, panipit ko. video. Nyom, ako, lipit lang. Taraga. Yung video mah. Oke bro. Oma panik tadi. Bibir sampai mana? Oma panik. Oma sampai menangis tertinggal akhirnya stop. Ini ngaruhin. Oke bro, jangan lupa subscribe. Maaf Oma. Tak ku rasakan, ku pasrahkan semua pada Tuhan yang telah mengatur semua.